Ay, grabe yun, day. Paso lamang ta matanggal lamang yung lamok. Ano sabi nun? Maray na banggi. Maray na banggi man. Iyo ta, grabe ang lamok. Pali ka dyan sa umang yan, oh. Grabe ang lamok. Anong tuyo mo, Noy? Ay, tuyo lang ko tampay. Anong tuyo mong tuyo? May aram ka ding ano, kung ako maggitara. Maggitara? Sa oras pang ini, kaya pon maggitara. Sige, sige lang, ini ko. Ano sa imong? May pigirisonan ako ning babae. Babae? Ma-Valentine's Day baga. O, iyo, iyo talaga, no? Ang gusto ko, ano, makakuha ning paragitara. Tanganing mapautolos ang buot itong babae. Igwa kang aram sabi mo. Igwa kong aram. Pero di ko sigurado kung nakauli na talaga. Pero ito talaga, sigurado ko. Na, Pwede tang dumanan. Pwede, kundi hindi ko sigurado kung yaon to. Pero dudumanan ko, hindi ka lang. Ah, sige. Ito talaga, sigurado ko sa imo. Dakul na kadto yung pigkitara, ano, pigkantaan, as in pigkitarahan. Talagang napasagot sa babae. Ito kayang chicks na pig-respect ko, medyo masila. Iyo. Gusto talaga, gusto ko. Ako ang puro sa buot niya. Gusto ko itong gitara. Sige. Ma-Valentine's Day kaya. Iyo ngani baga. May lamang ko ka-date. Maray ka ngani. Ta ako ngani baga, oh. Naghanap ako ka-date, kundi pabayain na. Ika na lang, ta mga ubin pa man. Oh, sige. Ako gurang na. Di ba na, Oh, sige, halaton mo ko digdi. Iyo, halaton mo ko digdi. Sige. Iwan ko na sa imo. Uy, darahon ko lang kung taba may halas din sa imo, tan. Sige. Sige. Madiklom pati magaman. O, iyo, diyan ka lang. Uy, mga suwito ko, mga yun, mga gilid-gilid. O, bueno. Diyan ka lang, ha. Duman ako sa pinakamaorot na kumanta. Diyan ka lang. 3 hours later. Badong! Badong, maray na banggi, Badong! Badong! Mayo garo si Badong. Oh, Badong! Tara! O, tamang-tama, may dara ka pating gitara. Maray na banggi sa imo, Badong. Kaipuhan ta ka, Badong. Kumusta ka na palan? Aram mo, Badong, nagpapaso ako duman sa harong ko. Medyo araro kasi distansya. Kunding may nagduman sa akong sarong soltero. Valentine's ngunyan, naghahagad ning tabang sakuya. Sabi niya, Manoy, kung igwa ka lamang ning aram diyan na, parakanta asin paragitara. Wala akong ibang naisip, Badong. Ika naisip ko. Kaya, Badong, kaipuhan ko ang tabang mo. Aram kong certified ka. Maurag kang kumanta, asin maurag gumitara. Ngunyan, ang talento mo sa pag-abroad, magagamit mo na naman ngunyan. Tabangan mo daw ako. Sigurado ka? Sige. Oh. Valentine's ngunyan. Sana pagkatapos kani, kita naman magkaigwa ning aram na. Love life. Ayusin mo pagkanta mo, ha. Kaya ini, di kita pwede magpasupog. Ini nagre-request na ini. Bira ko lang ni nahiling. Iyo, bira ko lang na igdi sa lugar na ni. May itsura pati. Garo daog kita sa itsura kato. Pero di ko napadaog sa chicks. Yo. Tarbag siya. A few moments later. Manoy! O, ini na sinasabi ko sa imo. Si Badong. Sa maurag maggitara. Ay, pure. Maurag maggitara yan. Maurag sa maurag. Ay, Berto. Nahiling mo, sa kabrayon pa lang na yan, talagang, sabi ta baka, ining sabi yung pig-ilusyonan mo, baka pag nadungawan ka pa lang kayan. Pag nadungawan, Pwede ka tara. Dai pa man kayo nagkakanta. Dai pa man yan mataram ta, dai pa man nagkakanta. Duman yan madadangog mo sa iilusyonan ta. Sabi ko sa imo, 15 taon. 15 taon sa abroad. Ginigibo niya, pagkakanta lang. Murag pala, ano, sikat na pala siya. Paragitara. Sikat ni. Kaedadan ko ni. Pagkaklase ko ni, talagang puro pagkakanta ang inaano kaniyo. Murag pala ng gitara. So ano, di na pagpalo yung pag. Dumanan ta na yung ano na yan. Itong ilusyonan mo na yan. Kumusta? A few inches later. Tatay, ito usapan. Oh, yun ba naman? Ilusyonan palang kaniyo. Galing ito pa, aram na. Aram na? Yeah. Makulo ko na sa ako. Pasensya na ka, pasensya na ka, pay. Ganun na, stop na, stop po kami. Asa ano yung ako? May rayuma talaga. Kung atake na lang yun. Pero kung kumbaw lang por dahil sa'yo mo, Noy. Bisa yun mo. Pataray mo kung maganda mo. Kung puro ka okay, baka pag mapasablay lang kita. Ay, yun, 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 yun. Sige. Ay, nabanggi. Jose. May tao pa ba? Opo. May tao? Ay, tignan sila muna yan. Opo. Baka aswang di. Ano, mayong tao? Kusog-kusog ang boses mo. Rosie! Ba, talaga nagsimba? May lagot ka ni Manoy, dali man nagluluwa si Rosie. Okay. Mura talaga naisip ko. Sige, kanta, kanta. Ngunyan. So, ano, gumagaya na kanta. Yan. Sitong mabibighan ni ining si ano, Rosie? Rosie. Rosie. Pag nailing yun din, Manoy. Maganyan. Di bali, basta mas maganda kanta ta. Ayun. O, so, ngunyan po, nanta na. Yo. Nanta na. Nag-intro. Nailing mo, intro pa lang na yan. Murag talaga, Manoy. Murag yan. Sabi ko sa imo, ka-classmate ko yan. Oo. Kaya man nga ning kanta mo. Pang love song. Paano tayo madadara si Kala ko pa yun. Mapapa-in love yan si Rosie na yan? Kala ko pa yun, murag mo kanta. Murag ni dati, hindi ako lang yan. Patry mo na. O, sige, baka ano lang. Sige, sige. Baka na, Kaya, ani, ito nga yung ni. Oh, tabi ko tayo maurag yan. Ang kakabrayo na yun, oh. Eh, masama. Ano yan? Sikat yan. Pagsimba. Kala ko maura. Ayos mo. Napapasupog kita. Pagkatapos. Bay! Bay! Ano, may aram pa yung kanta? Igwa ni, ay, baka nag-joke lang ni. Murag, di, di. Pero bakit kapay? Ultimo na yan, ha. Ayusan mo. Ay, yan, yan. Yan. Oo, yan. Okay yan, okay yan. Yan, okay, sige. Sige, relax na kita. Loko-loko. Ano niyo sa agta? Ano ba gani? Katutubo? Sa katutubo na naman ba gani ginigibo mo? Basbasan pa ka. Basta nga, digi, digi. Ako nababagal ako sa imo, ha. Naabutan kitang matanga. Ini si Rosie, baka sa ginigibo mo, turog na lugod to. Pag nananawat kang turog ka to. Baka lalugod na patarog tigil siya ng Ayun nga ni. Ang gibo ka niyo, ay. Ako napapasog sa imo, Noy. Ha? Badong. Ultimo na yan. Sigurado ka? Yun na. Sino yung marimok dyan sa luwas na yan? Masisay kamo. Ay, Rosie. Salamat na nagluwas ka na. Tugo pa kami, Kti. Doon napaturog ka, eh. Diretso. Bye, bye. Kala ko mo, ako ka maggitara. Bungo ka pala. Hammer ka. Yes! Kasi, pasensya ka na naman sa mga kaibanan ko, ah. Kakanos kang boses nindo, ay. Akala ko kaya maurag to yung maggitara, bungo pala. Sabi na kaya ko to ni Pai. Pwede, ah. Maurag na maggitara. Sige na, taod ako. Taod ako sa mood niya. Pasensya na, sa next time na lang. Iyo, sa next time ka na mag, ano sa kuya. Ta napaturog na ko. Basta naman lugod. Istorbo ka mo.